Tambĩĩa na mathaũ nĩ kana serikali ya kaunti ya Masaku kwĩsĩla mũvĩanĩ wa mathaũ nĩyĩkĩte na maũlany'o methĩanu kwĩthũmanĩsya mechi sya mũthya nthĩnĩ wa fainali sya kĩkombe kya Gavana Wavinya Cup nthĩnĩ wa edition ya katatũ. Mathaũ ala ĩndĩ mekwatĩ kũthaũka weekend wa kyumwa kĩĩ wa thanthatũ. Kwĩanana na director wa mathaũ vaa kauntinĩ ya Masaku, Onesmus Ituo, nĩ kana maũlany'o onthe nĩmeminĩte na kũthela, o tondũ livoti tũmanĩiwe nĩwe mwandĩki witũ wa maũvoo Daniel Mwongela. Director ndaneenea vaa kĩwanzanĩ kya Machakos Stadium ĩvindanĩ wa kũthũima ũndũ mawalany'o ma kwĩyũmbanĩsya mathaũ ma Gavana Wavinya Cup mavanĩĩwe kũtwaĩw'a, nĩwaelesya kana kwĩyũmbanĩsya mathaũ asu nĩkũendee ũndũ vaĩlĩte. Nthĩnĩ wa third edition ya Gavana Wavinya Cup, twĩ nthĩnĩ wa tail end, nũndũ yu, as we speak, twatialya masaa 24 nĩ kana the D-Day yitũ ya 13th December ĩvike, ĩla tũkũ expect kũkwata champion maitũ. Nenda kũkathĩĩa timu ila syĩthĩiwe itonya kũsinda na syamina kwoswa nthĩnĩ wa Super 9. Kwĩ timu ya Scottlanders ya Masaku, ĩla nĩ one of the, ĩla ĩkombea the 1 million, ĩna timu ĩla ĩnaĩ champion last year ya Matungulu sub county, Matungulu East, Katuanya FC, na eĩtu twĩ na Talanta Queens kuma Kalama, na timu ĩngĩ ya eĩtu ya kuma Jua Kali kuma vaa Masaku Central. Isu nĩsyo syĩthĩawa iisindanĩa million, number one akwata million na number two ikwata half a million. Ve timu ingĩ inya o ila ingĩ syĩthĩawa siisindanĩa 200,000 na 100,000, na syonthe tũikwatĩsya ũsindi mũseo. Nĩndotangasya timu isu, kĩla ĩmwe yũka na mbasi yayo specifically, nũndũ twenda manenga ĩvuso yĩu mũthenya wa wathanthatũ, menthe nĩmaenjoy kwĩntha me winners, moke na mbasi yoo specific ĩte na andũ angĩ, kana wĩthĩe nĩmavika tene by 7:30, wĩthĩe mavikie Masaku, kana wĩthĩe twambĩa preparation. O ĩvindanĩ yu, nĩwaelesya kana mwakanĩ ũũ, amũika nĩmonanisye ũtũĩka wĩ ĩũlũ, na mechi sya finals ikwatĩwa kwĩtha syĩ sya kĩwango kya ĩũlũ, vasianĩw'a na mwakanĩ ũla ũngĩ. Ndaelesya kana ve na mawalany'o onthe ma kũĩkĩĩthya kana timu syonthe ila inathaũka nĩsyavika kĩwanzanĩ nĩ kenda kwĩloela mechi ila iketha siitinwa mũthenya ũsu, mũthenya wa thanthatũ kyumwanĩ kĩĩ. Timu isu syũkũthaũka nũseo tũkaikia up na ma coaches, captains, twĩntha tũi respect the rule of the game, respect total sportsmanship, nũndũ twĩntha na a lot of guests from all over. Tũikwenda andũ mekwete emotions za mũvĩla, to accept mũvĩla ũndũ wa ũndũ feedback yoka, tũmyose oou, twĩ ready kũsinda ũnĩ ũsu ũngĩ. Kwĩka the finals matukũ 13, Excellency no tũnengie instruction kana mayuthi onthe ala manathaũkie menthe meyũmbanĩtye kũ coordinate na sub county administrator, the ward administrator na FKF officers ala me ground, me sub county na me ward, nĩ kana wĩthĩe timu isu onthe nĩsyavika. Mũvĩla ũũ nĩ wa mayouth na Excellency aisye enda mayouth onthe moke, ala masindĩiwe ward level, ala mataavika nthĩnĩ wa ward, moke matonye kwona ũndũ mũvĩla ũthaũkawa nĩ ma champions, kana ĩla ĩngĩ tũ expect kũkwata champion wa kuma o wasindiwe nthĩ nũndũ endie kĩa bidii atonya ũvika vaa. Kwoou twĩtũngĩa ĩngĩ ma teams mũvea nũndũ wa the discipline ĩla ĩtumie mavika vu, na menthe meyũmbanĩtye kũka kwĩka nesa nũndũ we have scouts ala maketha me around na makanitha matonya scoutiwa, na ũla ũkekĩa bidii mũno na aivika kwoneka nũtonya kwoswa na aivika ayambatangya level yake, nĩ kana mamenye mathaũ aa ma Excellency Governor ti mathaũ peke yake, nĩ mathaũ twenda wĩthĩe nĩ makũĩva in future, na mayũtũngĩa income, kana ũsyoke vaa wambe ũtethya asyai maku na nthĩ yitũ ya Masaku na nthĩ yitũ ya Kenya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Machakos Stadium, kauntinĩ ya Masaku.